Hola chicos, ¿qué crees? Que el día de hoy vamos a trabajar con nuestros oídos y vamos a escuchar diferentes sonidos que podemos encontrar en casa y vamos a ver qué tal si los logramos identificar, si sabemos cuáles son y si no, pues ahora ya los vamos a conocer, ¿ok? ¿Listos? Vamos a empezar con el primer sonido. ¿Estás listo? Pero escucha. Es una silla. Sí, adivinaste. Muy bien, vamos al que sigue. A ver, escucha bien. ¿Cuál es? Son unos platos. Adivinaste muy bien. Qué buen oído tienes. A ver, vamos a escuchar cuál sigue. ¿Cuál es? Sí, es la estufa. Muy bien, la estufa de tu casa sí se escucha, ¿verdad? Muy bien. Vamos a escuchar el que sigue. A ver, escucha bien. A ver si lo identificamos. Sí, son unas tijeras. Aparte de en casa, también las usamos para trabajar, ¿verdad? En nuestras clases. A ver, vamos al que sigue. Sí, es un cepillo para tallar, ¿verdad? A lo mejor lo has visto, a lo mejor apenas lo estás conociendo. Vamos al que sigue. ¿Lo reconoces? Sí, es una tetera. A lo mejor no la conocías, pero ahora ya la conoces. A ver, ese sí está fácil, ¿no? ¿Sí la reconoces? Sí, es la llave. Lo utilizamos nosotros con ayuda de mi mamá para lavarnos las manos. A ver el que sigue, pon atención. Sí, es la lavadora. Oye, tienes súper buen oído. Me encantó estar trabajando contigo y utilizando nuestros oídos. ¿Me cuentas qué más sonidos identificaste? ¿Ok? Te veo al rato en clase. Bye.